Nkosazana. Nkosazana daughter. Songishiya baby. Songishiya baby. Hey, Albo. Hey, la. Hey, talo, val chongi clash. No, mzali, no mpazamiza mzali. Chongi le na clash mwa mela kuhamba namhlanje Durban. Uthi nye? Ngisabuyisile. Emadoda unjani kanje? Wena mzala. Hayi. Ifoni ngiyona. Wena mzala. Yabonana mzala. Hayi. Eksenza mkhahlanganise inkawu zithini Yo, line hayi. Nayo. ahleli ukutsalela namtshana oko ndiyakudalela mtshana ndiyakudalela oko zikhipani Scheme. Uzawuthini uline ungabi bad bra. Uyazi ubana sine forum apha ekhaya. ekuseni inombolo yasitsalela usathetha ngalowe wena mxhaka ulibonile ithama la tools baliyazidala Hey. liqala nini ukona ukundwebo Hey, caba thina sizospana so. ntwana yam ndikubonile ngose zikubambe ngoswayini uphunyuke kanjani Hayi, gcwala ngamsengudla. Gcwala ngamsengudla amathapha. Gcwala ngamsengudla. mtshana Ithi yathi. Ndathi ngizomthini na xa bekutheni na ndathini na ndagcwala ngayo. Hayi, andenza njalo lo. hayi tsho iphinde Andenza njalo lo. ke ngoku line yatsala ngozitsala nyani lapha Hayi, jonga nje ayamazivele sisipana apha emini. Andili baforum ebusuku. Asigudla apha emini. Bagcwale ngathi. Apha emini langa lihlaba umhlaba. phansi phezulu Ulutwatha nje oluningi njengasithwanga sibona apha nqako. Mali, phone. and kubhizi ke mina ntwanami uline is Abantu batheka lo balalisile abayiqondi basiyaphula. Kasi ngaye etown ischeme. hayi Hey. uline aqhuba nje ba Hey, hayi, ekuse zithini izanazo azakujabula. Hayi town, aziyajabulana phaskini. sesike zakudala Na ndabona umnyulwatha, ndabona ukhona omnye umqhaga kulabo yasetown uthi bayaqhubula ifoni. Intoni onostand? and ke lama olede yokuyanyiwa sika namasende Bra, ungabona bethengisa ababhushi babetheni setshenziswa kwabona. Yo. hayi angafuna ukuchaka mxana zikhipana ekuse nansi inombolo number 1 hayi sabangena ungajampisi mtshana Emadoda. wonke lo mchaka khona ayo ngibona le ntwana le izapha ekasi Hayi bo. Lithi uphilile lalana. Awushwele nkabi zakuthi. lomchaka oke sakho lo Shwele nka. sentwana zithini wazidala ngoku Awumpeshe nkabi yami. tag wena manje Awu. Zala nkabi yakuthi. Ekwethini? stenza sizinkabi ngoku le Sizinkabi. Awuzala inkaba ayizondi mzala. Emzala. Yini mfowethu? ingazayani le zikhipana mshana Lukwela installment mfeshe nkabi yami. Lukwela installment 5,000. 5,000 land. 5,000 mzala. Emzala.
umka nje 2 weeks ubuye sowunje. Isuka phi le light? Bese Durban lo mkhaya. Buye nezwe. Yacothoza mzala. Sowulibhinqa ngomzala. Hey madoda. Yey, Izoba imovie le ntwana. Sowuqinusa ngo. Ekusemva yana le ntwana. umusa mzala. Awubheke nje. Awubheke mzala. Wona mzala, sendigqokele libhruku. Awu ngisho noma yiphi intombi. Iyangiqoma mzala. Ngenzani ikhona into bebhadleni oliqoma wena. Hey mzala nginkabi. Tasha nansi chela. Tasha nansi chela. Uka. Ifunde kwinkabi. Ya. Ukani kabiza kuthi. Hayi nene siyalima. Ke ntombi sayigege. Ayikho intombi engaqoma inyamazana sikhona. Awuqome ntombi enhle ngafa idlala. Sawubona sisi. Ngabe sisi uqhamuka. Eweke bhuti. Awunkosazana wase wabuhle nkosazana. Mina ngukhumalo. Sungakabe Durban. Singu enhle. Suka phe extension 2. Awunkabikazi uma ungangiqoma nkabikazi zingakhipha zonke zakithi inkomo zikababa. Sibaya sikababa sikhala umoya nkosazana. Qoma phela nkosazana. Tikuvumile bhuti. Awu! Nje kanjalo nje. Hayibo. Umzala? Hayibo. Hey, khona planning nayo. Asimngene. Sibangene njalo. Kuyi. Sure. Sala kahle nkosazana. Awu! Kazi. Yes boy. Ke madoda. Kasifundise kaloku mzala. Ufundisa ntoni mzala? Abalayini bakho kaloku. Nithi intoni? Loshun, ya. Awushaya lo shuni. Sana kwenza kahle mfana. Sala kazi. Maldita naman kason, maldita naman kason, ayan di kita mangkason, amang kason, ayan di lang amang kason. Maldita naman kason, maldita naman kason, ayan di kita mangkason, amang kason, ayan di lang